mo nakong e fetileng batho ba ne ba tshela ka bogole ba ne ba kopana le dikgwetlho tse di neng di ba tshedisa botlhoko ebile ba kgetholwa. Mme fa o ne o le motho wa mosadi ebile o le montsho di ne di go gatelela le go feta. Batho ba dumela gore fa o na le bogole go na le dilo tse o sa kgoneng go di dira, ba lebala gore dilo tseo re a kgona ka tsela ya rona. Nna ke se Senausi Laphora, ke le mosadi o tshelang ka bogole, ke tsere tshwetso ya gore ke tle go ema kgatlhanong le dilo tse di tlang kgoreletsang go atlega mo se ke batlang go se dira mo botshelong. Ke tsere tshwetso ya gore ke tle go somarela se ke se tshwereng gore ka moso se ntswele mosola. Ke batla go nna ke itumetse tsatsi le letsatsi.